Karbi akhei aphan birta keme. Sonsi, Mirjeng Rongpi ningkan 2027 MAC bangphu kilik kachepatedunji aphan kachesik chedang pon bomlo pusi birta nangpale. Sonsi Nilip ahavar apharman kachingthurji aphan non kethurmi ove kimi angbong Bharatiya Janata Party chek pen BJP arat chari asong pen Mirjeng Rongpi ticket kehangdunji aphan chesik chedang pon bomlo pusi birta nangpale. Alangli ke inut khei asong japo mate abarim PDCK asong along klem bangphu lapen social against anti-social activities thek pen SASA along maiphu aku khibom abangphulo. Lasi alangli BJP arat chari asong pen ticket kelongji angring pusi News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Karbi akhei aphan birta keme, Mirjeng Rongpi ningkan 2027 MAC bangphu kilik kachepatedunji aphan kachesik pon. Sonsi Nilip ahavar apharman kachingthurji aphan non ove kimi angbong pen Bharatiya Janata Party thek pen BJP arat chari asong pen Mirjeng Rongpi ticket kehangdunji aphan chesik chedang pon bomlo pusi birta nangpale. Alangli inut khei asong japo mate abarim PDCK along klem bangphu lapen social against anti-social activities thek pen SASA along maiphu arpu khibom abangphulo. Lasi alangli BJP arat chari asong pen ticket kelongji angring pusi News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale.